Un o'm hoff ddarnau yn y Beibl sy'n sôn am y goleuni yw Luc 2, adnodau 8 a 9. Yn ardal Bethlehem roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr Arglwydd, ac roedd ysblander yr Arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am ei bywydau. Dyma hanes yr angel yn torri'r newyddion da i'r bugeiliaid am eni Iesu Grist fel gwaredwr y byd. Dyma beth oedd breaking news mewn ffordd ryfeddol iawn. Fedrwn ni ond dychmygu'r olygfa pan mae Luc yn disgrifio'r angel yn ymddangos yn ysblander yr Arglwydd fel goleuni llachar. Dwi'n hoff iawn o'r waw ffactor sy'n dod wrth i'r hanes fynd ymlaen rhwng y goleuni mawr a'r addoli ac yna y negas am y newyddion da. Y dyddiau hyn, da ni'n gallu gwerthfawrogi mwy am oleuni y gofod wrth i ni weld y lluniau anhygoel o oleuni disglair trwy bethau fel yr Hubble telesgop a theithiau i'r gofod. Ond cymaint mwy oedd goleuni'r angylion. Mae'r angel yn mynd ymlaen i roi negas mwy personol i'r bugeiliaid a'i cysuro ar yr un pryd. Mae'n deud pethau fel, peidiwch bod ofn. Mae gen i newyddion da i chi. A da ni yn gallu tystio i'r newyddion da canrifoedd wedi'r hanes. Fod yr Iesu yn ein gwarad ni rhag ein hunan a'n pechod, a'i fod yn goleuo ein bywydau ni fel arglwydd. Mae'r hanes yn symud wedyn i haen arall o ryfeddod, ac yn ôl Luc daeth miloedd o angylion i'r golwg, lliaws o fodau nefol gyda mwy o oleuni, ac yna y pinnacle anhygoel. Ar fath fraint i'r bugeiliaid o glywed lleisia'r angylion yn addoli'r arglwydd. A'r holl olygfa yn nodi pa mor werthfawr yn ei golwg oedd y Meseia. Dychmygwch bod yno yn y fath olygfa. Diolch i Luc am gofnodi geiriau ei mawlgan. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd, heddwch ar y ddeiar islaw, a bendith Duw ar ei bobl. Mae'r darlun yn ein annog ni i addoli drwy ganu a moli, gyda ffydd a gobaith ac yn llawen. Does rhyfedd i'r bugeiliaid fynd ar frys i gael gweld mwy eto am y digwyddiad yma a mynd i weld yr Iesu. Unwaith arnyn nhw ddeall bod negas yr angel yn wir, ac yna yn ôl Luc, aethon nhw i ddeud wrth bawb beth oedd wedi digwydd ac adrodd geiriau'r angel. Roedden nhw yn oleuni i'r byd. Mae hanes y bugeiliaid yn ein hannog i ryfeddu i geisio'r Iesu a'i addoli.